Ok yog hnub no kuv los qhia ib thi yom, kas xawb iPad yom, iPad uas yog lub Huawei yom. Ces ib thi kas nyaib, koj nyaib cov video, yog koj cov qhov mus nyob rau lub iPad yom, koj cov khoom nyob rau iPad no yom, koj yuav nyaib coj los rau hauv Mac no yom, koj yuav ua li cas, koj yuav ua li cas koj thiaj nyaib tau yom. Ces mas no peb los mus hais tias yuav ua li cas. Ces ntawm no yog koj cov, tag nrho cov no yog koj cov khoom, koj cov qhov mus nyob rau hauv yom. Ces koj yuav pais rau tom nyaib li cas, koj yuav pais rau ntawm no, mus rau ntawm qhov ntawm no na, koj mus rau qhov no. Ces nws yuav tawm los li no, yuav tawm peb lub los li no, tawm peb lub li no. Ces nyob rau kab ntawm no lawv sau tias ພື້ນທີ່ຈັດເກັບຂໍ້ມູນພາຍໃນ ພາຍໃນໂທລະສັບ yom. Qhov no yog kav SD yom, li koj daim mem los koj yuav rau koj cov khoom. Ces peb yeej tias kuv yuav nyaib lub saum no yom, yuav nyaib saum no, kuv yuav nyaib ntawm no los rau hauv daim mem yom, SD yom. Ces kuv yuav mus sau ib lub npe los yog tias sau ib lub folder, sau lub folder rau hauv daim mem no yom. Ces peb yeej tias kuv nyaib los rau ntawm DCIM no yom, ntawm no, kuv nyaib los rau ntawm no ces tawm li no. Ces peb yeej li tias kuv mus nyaib ib daim duab yom, ib daim duab, ib daim duab, cov duab no. Peb yeej tias kuv nyaib cov duab no yom, kuv kod enter no, ces nws tawm lub xiav xiav los no, tawm lub xiav xiav los ntawm no zoo ib yam li no nej pom. Ces koj yuav nyaib mus li cas yom, yog koj kod enter ntawm no, kov lub ntawm no ntag, koj kov lub no, ces koj kod enter no yom, ces nws pawv los, ces koj rov qab, ces qhov no rov qab yom, rov qab ces koj rov qab los rau ntawm, rov qab los rau ntawm no, rov qab los rau ntawm lub daim no, lub daj daj, lub daj daj no, ces koj kod no mus, ces tawm los li no yom. Ces kuv yuav nyaib los rau ntawm DCIM no yom, ces kod enter no, ces kuv los mus tso rau ntawm no na yom. Xws li thaum kuv nyaib tau los yog kuv los kov ntawm no, koj los kov ntawm no na, kov lub, kov ib teg, enter no yom, ces nws tawm los tau koj daim duab los lawm. Xws li nyob no tau, daim duab yog no, daim kuv rub los yog daim no na. Li no xwb yom, nyaib nyaib yom, ib thi kas nyaib yom, los rau ntawm koj daim mem yog nyaib hauv lub, koj cov qhov mus nyob rau hauv koj lub iPad yom, koj yuav qhov mus qhov cam hauv koj lub iPad yom, koj yuav nyaib los rau ntawm koj daim mem yom, ib xov tooj los ib yam thiab, zoo ib yam li no thiab. No xwb.